Ɛeslama-ik. Kemmini d weltma-s n Zuhra, fell-as yeɛfu yerḥem. Ah, d weltma-s, Farida. Farida, ḥku-yaneɣ-d kan amek i d-kkrent kemm d Zuhra. Anta i imeqqren f tayeḍ? Ugareɣ-tt aseggas. Tugareḍ-tt aseggas. Aseggas, ugareɣ-tt aseggas. Akken i neddukul, akken i nettɣima, akken i nettdukul ar lakul, akken i d-nettuɣal. Nettɣima deg uxxam akkenni. Lɛeb akkenni. Acu tleɛbemt? Ilqaf, neɣ d acu? Nleɛb iḍarren-agi irkelli, nleɛb ibalyunen-nni irkelli, nettqeṣṣir akk, nettaḍsa dagi. Iya, nleɛb ajgagel dihinna. Dagi d assalti-nneɣ, qedm ajgagel tleɛb, lɛeṣṣa, ma tusqayna. Farida, wi yellan yesɛa isefra, tsell isefra, tsell i ccna si temẓi-is? Nekkini asmi tt-ǧǧiɣ, tesɛa 15 n sna di leɛmer-is. Imir-nni tt-ǧǧiɣ, ur terri ara akk ddehn-is ar isefra-agi-nni, mi asmi meẓẓiyet, meḥsub ur tebda ara isefra, meḥsub teqqar-d isefra-agi. Mi asmi mecṭuḥet, tesɛa akken waḥed 9 snin neɣ d acu, teqqar-iyi-d nekk ad uɣaleɣ ad cnuɣ. Ah, ad uɣaleɣ ad cnuɣ. Nniɣ-as acu ɣer ad tecnuḍ, ad tecfuḍ amek ara nekk, nɛam nekk ad uɣaleɣ ad ṣebbeɣ isefra. Asmi lliɣ deg uxxam, ur d-yerr tufella, mbeɛd sliɣ aman tebda irkelli, amek tekteb akk isefra irkelli, tessufeɣ-d isefra-agi-ines. Tessufeɣ-d tuɣac, tessufeɣ-d tizlit-nni irkelli. Mala asmi tuɣal tettwassen, ma d-truḥ ɣer taddart, amek i tt-ttwalin? Si meẓẓiyet neɣ si akka d-tessufeɣ tuɣac-agi. Ma truḥ taddart, amek i... Taddart ḥemmlen-tt akk lɣaci, ḥemmlen-tt irkelli, ama di taddart, ama anda tɛeddi, ḥemmlen-tt akk lɣaci, anda xedmen timeɣriwin ssawalen-as-d, ma xedmen timeɣriwin ama di xwali ssawalen-as-d. Ma xedmen, anda xedmen timeɣriwin ssawalen-as-d i Zuhra, ḥemmlen ad truḥ, nekk ad asen-tɣenni yiwet tezlit ad ferḥen yes, Zuhra. Ferḥen mi ara truḥ. Tḥemmel ad truḥ. Déjà, taddart fell-as mi nxedem tameɣra, ur ɛerḍen meɛna ad tɣenni, uɣal tugi, tenna-d dagi ala. Ttɣenniɣ ara, ugi. Ḥemmlen-tt lɣaci n taddart. Ak déjà asmi temmut, wwin akk les posters-is akk, kul yiwen rran-ten akk deg yexxamen-nsen, di tḥuna-nsen. Ḥemmlen Zuhra lɣaci. Di tudert-is, am nettat am tmeṭṭut nniḍen, tezweǧ, tesɛa dderya. Zik, mi yella akken normal. Asmi kan d-ssufɣeɣ isefra-agi irkelli, tura tt-ssnen akk medden da, akkagi ḥemmlen akk tuɣac-is, ḥemmlen akk ad s-slen, ḥemmlen ad tt-walin. Acḥal dderya yesɛa? Tesɛa taqcict deg uxxam amezwaru, taqcict deg uxxam. Ad yessiwseɛ Rebbi fell-as, tamezwarut. Ad tili d taslift-iw. D weltma-s n tmeṭṭut-ik? D weltma-s n tmeṭṭut-iw. Ḥku-yaɣ-d, Zuhra d tameṭṭut. Nettat tɛac deg uxxam-nsen, weltma-s tɛac di taddart n Fella ar ɣur-i. Umbeɛd ttruḥun ar ɣur-s, sɛiɣ arkat-nni, surtout deg wasmi sɛiɣ takeṛṛust, kul ass ttruḥun ar ɣur-s, ma tili dagi. Ma tili di Fransa, dɣa nettemsawal yid-s, nekk déjà ttemsawaleɣ yid-s. Ad tt-yerḥem Rebbi, teqqar, Allah yesra, akken qrib ad temmet, nekk ur ttɛeṭṭileɣ ara ad n-aseɣ. Texdem deux accidents i texdem di Fransa meskint. Teɣli-d di lbalkun, si lbalkun, wissen amek teḍra l'accident. La deuxième-nni truḥ-d ar Marseille, le retour, wissen amek daɣen temmut daɣen, ad tt-yerḥem Rebbi. Asmi i kent-yuɣ. Ur skiddibeɣ ara, ddiɣ yid-s di arkat-nni, tettawi-d tikwal ɣer Larebɛa. Sɛiɣ takeṛṛust, ur sɛiɣ ara lawan takeṛṛust. D yiwet n tmeṭṭut, d acu i s-ikad asmi tettwassen? Ttruḥeɣ-d ar ɣur-s, ttwaliɣ toujours taktabt deg ifassen-is. Waliɣ teqqar, teqqar meḥsub, txeddem isefra, quoi. Ẓer acu tenregistre akk, mi tezga tektabt deg ifassen-is. Asmi d-yewweḍ lexbar n lmut-is. Asmi i ken-d-yewweḍ lexbar n lmut. Ah, c'est vraiment un choc. Très grand choc. Nekk ma mugreɣ-d yiwen deg ubrid, taza, xwali-s, yenna-k ma tesliḍ ɣef Zuhra, neɣ ur sliɣ ara, nekk ṭṭelɛeɣ Rebbi. Waqila win akk temmut akken, waqila ǧǧet tessawal, wis abǧaw. Akked mazal yiwen yekkat daɣen la guitare. Ur yettwali ara, ur yettwali ara meskin. Mugri-d am yelli ussan-agi iɛeddan di Fransa, mazal, nniɣ-as kemm d xalti-s, meḥsub d yelli. D-yemmuger di Fransa. Yekkat-as la guitare, ma murda. Fell-as yeɛfu yerḥem. Yasmin, azul. Azul fell-awen. Yasmin, ma k-muqleɣ kemmini, ad muqleɣ lkadr yellan deffir-m, ad s-tiniḍ d tiyesmatin. Oui, c'est tout le monde qui dit ça. Bṣeḥ, c'est vrai, i d-qqaren akk lɣaci, qqaren-d akk ma d yelli-s, ma d weltma-s, alors que ttemcabiɣ-as kan, agi men ɛend Rebbi. Tettemcabaheḍ-as deg wudem u di ṣṣut. Akka i d-qqaren, ma ttɣenniɣ, qqaren-iyi-d akk, on dirait Zuhra, Allah ibarek, akka, akka, ahat tettiliḍ-as, alors que nebɛed. Yasmin Belɛebbas, gar ur tessinen ara isem-inem, tcennuḍ tuɣac n Zuhra. Ma d-neṭqeḍ, tesɛiḍ yiwen n ṣṣut. Si melmi twalaḍ akken tessneḍ ad tecnuḍ tuɣac-is, u si melmi tḥemmleḍ ad tesleḍ i Zuhra? Tura Zuhra, nekkini deg wasmi lliɣ d tamecṭuḥt, tzemreḍ ad d-tiniḍ ttṛebbaɣ-d Zuhra, d imi s-isellen. Tma, kkreɣ-d selleɣ i Zuhra, kkreɣ-d ḥefḍeɣ Zuhra. Xas ulamma cennuɣ d'autres chansons, d'autres chanteurs, mais Zuhra beaucoup plus, xaṭer tḥemmel-itt yemma, Zuhra Yasmina. Walakin kkreɣ-d ḥemmleɣ Zuhra, spécialement. Akka-kina, cennuɣ-tt. Anta taɣect akk tḥemmleḍ deg-sen? Ḥemmleɣ taɣect akk i ḥemmleɣ, Iyi-d s zzher-iw. Tɛelmeḍ akken i Zuhra tettɣenni ayen iḥulfan-is? Bien sûr, ẓriɣ l'histoire n Zuhra, tout le monde qui parle sur son histoire, ẓriɣ belli d lḥif i tt-id-iṛebban, d lḥif i tt-iǧǧan akken ad tecnu. Et d lḥif i tt-iǧǧan ad texdem tizlatin i yecban tidak. Tettḥisseḍ ula d kemmini i tuɣac-is? Ula d kemm ma d-hedreḍ ɣef Zuhra, am akken lḥif-nni tɛac, amzun d kemm i tɛac. Akka d tidet. Xaṭer, akka-gina, j'imagine. À chaque fois que selleɣ i taɣect-is, ttmajiniɣ-d que d nekk i d-iɛacen ayen akken i d-tɛac, umbeɛd ttɛiciɣ-d la chanson, ma tt-id-ɣenniɣ, xedmeɣ-as l'émotion, umbeɛd yettban-d am akken nekk i iɛacen lḥif-nni. C'est ça. Asra lehl-iw a tasa, arǧu azekka nziɣ, ad lxekkan ayen xaqeɣ, taddart-iw ay d-smektiɣ. Asra lehl-iw a tasa, arǧu azekka nziɣ, d lxekkan ayen xaqeɣ, taddart-iw ay d-smektiɣ. A Rebbi widak yeḥkan, teẓriḍ tin yeḍran yid-i. Ugadeɣ medden ma slan, ttinin d nekk ur nelhi. A Rebbi widak yeḥkan, teẓriḍ tin yeḍran yid-i. Ugadeɣ medden ma slan, ttinin d nekk ur nelhi. A yemma udem-iw yekfan, ula yiwwas ur yezhi. Lwaldin ur d-steqsan, annaɣ ssehzan deg-i. Asra lehl-iw a tasa, arǧu azekka nziɣ, ad lxekkan ayen xaqeɣ, taddart-iw ay d-smektiɣ.